Mondolini pamong, Wagiasi Sports Association-ni club-ni President Secretary, aro sakanti angni ma·gipa pagiparang, nokma sordarrang, da·alo champion ong·gipa dol gnini player-rang, aro an·chingni referee, linesman, aro angni chadambe pilak ripengskarang, dingtangmancha ia somaini bako Nokgipa Isolko mitela. Aro na·simang sakantikoba anga mitelna namen kusi ong·a. Beben anga Shillongchini re·bae gaororode ramarang namen block ong·enga. Somai gita haida sokbanaba man·jaha. Na·simango kema bi·a. Aro da·o Christmas season sepango robol kal·ani bang·en donga. Dingtang dingtang biaprangoba final ong·enga. Uni gimin uarang gimikchin re·na nangenga. Re·anggipa somoio iano PHE minister re·bachim. Anga gun saloba biaba tanggitik re·baani gimin anga pringode re·bachim, deba bini re·baani somoio iachina re·baani somoiko bia Kharkuttachina re·angskaha. Angade ianoni pringo re·baeming Kharkuttachi angaba bini baksa re·angpilaha. Kharkuttao matchoto, angara a·dokgrechi program-na re·angskaha, biara iachi re·baskaha. Aro attamode apsan chinga resion department-ni gita review-ko dakaha. Anga ka·donga, an·chingni manderang ino grong rikenggen. Ringani chini gimin bia inspection ka·aha aro bang·ako niangaha. Ripengrang, da·alo an·chingni somai salrang namen an·saoaha. Aro da·alo an·ching pilakan nikna man·a, ratarang, tetarang, nakarang matchotangengaha aro Christmas season-ba sokbaaha. Ian an·ching sakantina saksa sakgipinna gifts-rangko on·e, saksa sakgipinko nikgrike, an·tangtangni pilak ripengskarangko, nokdangni manderangko nikgrike, ka·sagrike, nangrimgrike, meligrike dongani sal somoi Christmas season ong·aha. Indake ong·engon ia re·anggipa 2023 da·o re·angna am·engjok aro 24 sokbaengaha. Ia 24-o an·ching gital chanchianiko chanchie, gital idea-rangko ra·e, nama skianirangko skie, u·patigrike, gital bilsina an·ching nisengsogiparang ong·a. Da·alo an·ching sakantian ia noksik nokbak ong·genchim ong·oba, an·ching sakantian a·gilsak gimikko ma·sigrika, uigrika, aro bano maia ong·engachim ua gimikkon ma·sia. Sports kal·ani an·ching sakantina gamchatgipa ong·a. Bang·a manderang kangal ong·aoni dal·gipa man·e cha·gipaba ong·a. A·gilsak gimikko man·e cha·batsranggiparangoniba an·chingni football player-rang, cricket player-rang, ba dingtang dingtang game-rangko kal·giparangan ong·a. Uni gimin angni pilak chadambe ripengskarang, da·alo ia department-o, ia stream-o na·simang sakantian namgipa kal·aniko kal·na beben an·ching biaprang dongja. Indiba da·alo an·ching nikatna man·a, Brazil-rangni aro South America-rangni bang·bata player-rangan an·chengrango songadam nokadamo kal·e bon·kamao World Cup-rango champion ong·a. Uni gimin angni ranta ka·ode, nang·ni ranta ka·ode, an·ching namgipa biapona ba gadangona sokna man·a. Saobarang nikenga, katsusaniko, boxing kal·aniko, nokon an·tangtang bosturang dongjaoba, longen practice ka·a aro traditionally practice ka·aia. Uni gimin pilak angni chadambe ripengskarang, na·simangba jeo dongachim, nang·ni jean football-ko kal·enga ba cricket-ko kal·enga, uko na profession ong·e kal·china ba jotton ka·china, ranta ka·china na·simango mol·molenga. Ia chasongrang da·o bang·en majuanirangba bang·a. An·ching knaenga, an·chingni Meghalaya a·dokoba, ba Shillong area-o, Tura area-o, Jowairango, an·chingni North Garo Hills-oba drugs ringgiparangko an·ching knaenga. Iarangoni angni chadambe ripengskarang, jonggipa nogiparang, iarangoni an·ching chel·bo, maina indakgipa cha·ani ringaniko pekahon. An·ching robol kal·aosan, cricket kal·aosan ong·ja. Gimik an·chingni personality janggi tanganioba namen dingtanganiko man·gen. Uni gimin iarangoni na·simang chel·e dongbo, aro an·chingni jongdrangkoba, nodrangkoba, ba an·chingni ripengskarangkoba, iarangoni chel·e dongna gita an·ching joton ka·bo. Aganaba na·simang rute chengengjok, an·chingni nigiparangba namen chengengaha, uni gimin anga bang·e aganjawaha, indiba ripengrang anga Mendimaoba final donga, Kharkutaoba final-de ong·kuja indiba kal·enga. Uni gimin angade half time, first half-osan dongagen, second half-ode Mendimao attend ka·na nangskagen. Uni ja·mano dingtang dingtang biaprango meeting-rangba dongkuenga. Uni gimin angaba jakchakjaenga. Angaba iano ga·sue bon·en, bon·aona kingkingan dongnade skachim, indiba gimikchin re·na nanga, dona nanga, manderangko grongna nanga. Uni gimin na·simang name kal·bo, na·simang dol gnian champion ong·a, aro na·simang an·tangtangni changa sapao janggi tanggiparangba bang·batan donga. Uni gimin an·chingni referee, linesman-rangkoba namen appreciate ka·a, kusi ong·a, bisong kal·dilenga, aro da·alo bon·kamgipa final ong·aha. Na·simang sakantina, aro dol gninan angni nambegipa skaniko on·enga, aro sepangaha an·chingni Christmas aro New Year, unaba sakantina songni nokni ma·gipa, pagipa, pilak angni jonggipa, nogiparang, pilaknan angni namgipa skaniko on·enga, pilaknan an·chingni Nokgipa Isol patichina, dakchakchina, ia an·ching Garo Hills A·chik a·song silroro namroro ong·china. Pilakkon mitela. Kharkutta constituency-ni MLA. Ia da·o Wagiasi playground-o da·o chadamberangna dingtangmancha robolko kal·atenga. Ian da·o bon·kamgipa final ong·a. Da·o ian blue-rang Renggok Saram, indakemina ua dol sagiparangara Imbanggirang. Da·o kal·anirangko kal·na a·bachengaha. Mo, da·o bang·bajagenchim ong·oba, dikdiksa na·simangna ia Kharkutta constituency-ni MLA-ni gisik nange chadamberangna kal·ataniko na·simangna share ka·atenga. Da·o kal·anirango Imbanggi da·o Renggok Saramko golsa on·e donengamo.